Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ncheukeu zi 30 kum 2022 bamai hechu gu Zeme News ma nsa ze, Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zai marasam pau gai mak suage haimena ze video like benai share tew gai ra hangge kiam gai de lei. Nzenai ncheukeu zi 29 kum 2022 sum mai ge Assam Silchar ge hedui nai ze hereu ze bam ze nga gai ra hangge Synod Moderator Mizoram gu Rev Doctor Vanlalnghaka Ralte ne Mizoram Synod ziegene Assam Cachar Deputy Commissioner dage Assam CM Relief Fund hangge rangkâng rupees lakh 8 pei gai de lei ze kacheu lei. Assam Silchar Cachar ge hedui naibe ziegene penui ki ge bam dau lak ti ze relief camp ge bamme du misongga ze lamui, zai airunne mak ze penui ki ge hedui nai pui dibe ziegene penui ki ge bam dau lak ti ze pelo petum ge penui ki hangge heki point ramme lim gai lu ze bamme du misongga ze lamui de lei. Aigum ze Assam Cachar zai Silchar ge hedui naibe ziegene hereu ze bam loi sing ge North East State Mizoram Synodme ne rangkâng nga gai beibe ngau lube ziegene misui yi de lei. Zai Bihar State ge henai kum kum 2022 ncheukeu ge pe peirei gene hegi ngaikeube gene ziemmena keringbe hang 67me je hegi ne tuâ ni de lei ze kacheu lei. Zai Bihar State ge district sena lamui lei. Chige pe bam kecham kechambe ge ncheukeu hezie 28 benai ncheukeu hezie 29 mai ge pe peirei gene hegi ngaikeube gene ziemmena keringbe hang 16me je hegi ne tuâ dai di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene henai kum kum 2022 ncheukeu lung gene Bihar State ge ziemmena keringbe hang 67me je hegi ne tuâ ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Bihar State gu Chief Minister Nitish Kumar ne hegi ne tuâbe kelang sangne ge rangkâng lakh 4 lakh 4 pei gai ra hangge samhat kai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze kum 2020 keramkeu gene chu ze kum 2021 kezingkeu ge Bihar State ge hegi ne tuâbe pelane 401me je hegi ne tuâ chang lei ze du sa lei. Zai airunne mak ze Indiaram ge state kecham chambe ge hegi ne tuâbe ngkaramme du anui seu ze bam de lei. UP Uttar Pradesh ge kum 2020 gene kum 2021 lung ge pelane tew ze ziemmena chai changbe hegi ne tuâ bei ze 238me chai chang lei ze du sa lei. Zai airunne mak ze MP Madhya Pradesh ge du 228 chai, zai Odisha ge du 156 chai, zai Jharkhand ge du 132 chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Bihar State ga, Indiaram state kecham chambe ge chaibe sona Bihar State gene hegi ne tuâbe ngka ze seu ngkie lang de lei ze kacheu lei. Zai Bihar State ga kum sangne hegi ne tuâ beibe gene ziemmena chai kangkie de lei ze du acheu ze sa lei. Zai Nepal country ge mpuinung ne heradi leopard ne pe na je tewchat ra hingbe ziegene heradi leopard je pa ne tewchat ni de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze aize mpuinung ze Palpa Nepal gene lei ze kacheu lei. Zai pe na je nripat rabe hanggene heradi je pa ne tewchat ni de lei ze kacheu lei. Zai mpuinung ne sa ze heradi nai penai kahegeibe luage heradi ne chai gu mei, nune pa ne chai gu mei ze pesui hereu ze bam de lei. Kagene heradi ne chai dibe ziegene pa heradi hang du pesui sia gai lei ze kacheu lei. Pe na â ne mâ du pe dage kahereube ga zai kahezambe ga lei kagene chi mpuinung dage pe pum ramme ge heradi ne tew hezam kam dibe ziegene chuna pa reheuki ge lamui lei ze sa lei. Zai Manipur Baipung Kunau Kulo under Chilivai, Baipung Subdivision, Senapati District ge kebak kanrabe herarit chi makbe gene pui 100 chai di de lei ze kacheu lei. Zai mangkapaume ne sa ze chi Baipung Kunau Kulo ge mina hangkat kia kebak gu farm tei ze bam de lei ze kacheu lei. Zai chipau kelak gene kebak kanrabe herarit chi makbe gene pui 17 chai di lei ze kacheu lei. Chipau ziegene North East State, Meghalaya, Arunachal, Mizoram, Manipur, Nagaland zai Assam State ramme ge kebak kanrabe herarit chi makbe benai African Swine Fever kacheube gene chaibe bam misongga ze lamui de lei. Chipau ziegene anui haimena Manipur ge, zai Assam ge, zai Nagaland ge bamme Zeme ramme kebak zi luitewbe ge anui haimena mâ nting ze luitew ra de lei. Ziemmena yime zai siame lamui lei, kebak chaime du zuame la zai ringpik ze zuame du lamui lei. Chipau ziegene kebak nra ze chaime lei ze zuame lei bam gu, zai ringpik ze zuame lei ze bam gu de lei. Chipau ziegene anui haimena kebak zi luitewbe ge nang du i du haimena mâ nting ze bam ra de lei kacheube ze nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai Tripura gu governmentme ne Agartala city kakge mpuiki bambe kilometer 50 ze plastic siadibe zai plastic kahebabe ne gari mpuiki ze keniak ra hangge ning gai de lei ze kacheu lei. Zai aize Tripura gu governmentme ne kilometer 50 plastic siabe zai plastic kahebabe ne mpuiki keniak ra ningbe ze Tripura state zai Tripura gu city ramme ze tew nchi ra hangge zai environment condition ze teleu nchi ra hanggene tew ku lei ze kacheu lei. Zai chuna Tripura Bojong School Chowmuhani Women College, capital city Agartala, under West District ge bambe gari mpuiki 680 meter ze waste plastic zai plastic siabe ramme gene mpuiki keniak kai ne lei ze kacheu lei. Aize 680 meter gari mpuiki plastic siabe ramme ne gari mpuiki keniak kaibe za keniak hedai kau lei ze kacheu lei. Acheu leuse du chuna Tripura gu governmentme ne kilometer 50 Agartala city taige gari mpuiki bam ze plastic siabe zai plastic kahebabe ramme ne gari mpuiki ze keniak ra hangge decide tew gai ne lei ze acheu lei. Zai Telangana ge mpuimi mpam lungbe kau conjoined twins kau penai peira kantukbe kau Telangana Intermediate Examination ze penai kahereube leine sau lu ze first class score gene exam ze pass tew di de lei ze kacheu lei. Zai Telangana State Board of Intermediate Education, TSBIE gu examination kaibe gu result ze ndanai ge first year benai second year gu ze result ze lia de lei ze kacheu lei. Zai Board of Intermediate Education first year benai second year ge Telangana ge lak sekuime ne exam kai lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage candidate conjoined twins kau penai pei ntuk zai mpam lungbe kau penai zi Veena benai Vani zene examination gu result ze first class mark ne penai gu exam ze pass tew de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Minister for Tribal and Women and Child Welfare Satyavathi Rathod kacheubepeu ne Veena benai Vani ze getuabe sam pei gai zai penai ze congratulation pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Tamenglong District Mendeu gene Tamenglong tatpat gari mpuiki, mehuki nggeuki benai Mendeu kakge mpuiki siadibe ramme sukachibe ziegene hemei luakeu dai ze gari mpuiki ze hemei ne sunglip ze lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Manipur Tamenglong District Mendeu keloame ramme chi ra hangge Mendeu gene mehuki nggeuki keube gari mpuiki ze chuna riâ changbe hemei ze luasau mak bam ziegene Mendeu keloa taige bam ramme zai Mendeu keloa ge bam ramme aipaube gari mpuiki ge ze tat keloame ra hangge zai tanruime ra hangge nangnui ze rangtau gai de lei. Chuna tingting ruibe ting ge North East State ge hemei gene ziemmena ramme chai ngkie sang de lei. Chipau ziegene kautewbe hi gene hemei ze luakeu gu mei ze chî makbe ziegene anui hemei ge ze kedadau tanruime ra hangge haimena nting ra hangge nangnui ze chitau gai de lei. Zai Chile country ge mpeumi mina hangkat mâ tâtewbe gau pe gu salary 43,000 chang 43 gu rabe ge crore 1 ze lakh 43 gu te lei ze kacheu lei. Chipau ziegene company mbau ne rangkâng ze teiton ra hing dege policeme dage complaint ze file tew gai de lei ze kacheu lei. Kagene aipau peu mpeu nung mâ tâtewbe kau ze lungsangtewbe ziegene pe gu salary sau ze kedabe rangkâng leine ngaube leine za peidain ra hangge companyme dage pei gai dain ra hangge promise tew gai de lei ze acheu lei. Aigene namai ncheukeu hezie 30 kum 2022 bamai hechu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze ta de lei. Zai haimena ze pehî nsangne ge pie gai bam ra hangge kiam gai de lei.